Hambai. Bubagrano hambai. Hambai, hambai. Bising election o kwplai ni mari o phaimani bagwi dole dole Tipra Motha o phaibai de. Phaibai de, phaibai. Belai khe hambai. Tini chwng watwi o, watwi ni bisingo phano chwng tini belai khe khakchangma bai tongthokmani bai chwng bubagrano hambai rwani hwnwi chwng joto chini oro Bagma Block Committee ni wngwi chwng tini rally khailaikha. Hwnkhe rally khailaimani bisingo chwng aswk khe chini je thansa aswk khe nukjakha chwng bubagra je tabok Supreme Court o bo mamla khaiwi, bo jitwi phaiwi chwngno bo miya aphuru message rokha, aswk kheno kaham khe message rokha, haini bagwino chwng bubagrano puilano belai khe ma khunumwi tei belai khe hambai ma rwo tei chini Supreme Court no bo belai khe hambai ma rwo. Chwng 10 bosor chini bisi election khaijaya khlaiwi chini je kami amchaini takhuk tei bukhuk tei chwng borok rok aswk khe lanchito bonchito khaiwi ma tongmani, tabukle chwng o yakni yoknaiha. Chwng deprive khe ma tongmani o yakni yoknaiha hwnwi chwng khatungwi khaja khaiwi chwng tini rally khailaikha. Hwnkhe haini bagwi bubagrano no belai khe hambai ma rwo. Tei chini tini watwi bisingo joto phaibainai borokno bo belai khe hambai ma rwo. Hwnkhe aswkno. Joto media nai tongnai chini takhuk bukhuk rokno, joto sijak sara Tripura ni borok, joto khusi wngjak, 10 bosor chwng naisingmani Supreme Court o chini bubagra, chini borok rokni je bonchito wng tongmani, bono chwng miya phro state government pressurize Supreme Court bai khaijak bubagrani case rokno bai chwng miya phro rai mankha je September mase o je khe phano village committee election no pairwmani bagwi. Chini o 10 bosoro aswk chini manthai chwng kwmakha. Hai phano tabok finally joto Tripura hani bwsarok bubagrani saktharmung bai je VC election wngya tongmano chwng tabok chwng mankha, haini bagwi chwng bubagrano hambai yapharnai chini Killa Block Committee ni theke chwng belai khe khakchangwi hambai ma rwo, twmani hwnle sara Tripura o neta kwbangma tongo. Hai phano koisa neta no chini borok rokni bagwi uansukya, chini manthaino nawani je chwng bonchito wngmani ADC elaka o, specially grassroots.